Grenamzer. Ur prantat a dost 1000 bloaz n'en avait ket kemenze. Tara eva anno a sodon gant ar Grenamzer. Kemer a rantpers bastrolajou albeverien an istor, da l'aride, e klaskomp ober peptra, giz gwechalgoz, en am wiska, dibi, krou traoù artizanel perroaz, en am gana, vel just. Un tamm mermez deus breiz emañ Empirio, dirak kastel Tifauge e Brovandé on eus taliet ur c'hamp soudardet e fin ar pevarzek vet kantvet emaomp, ur prantad a bouez evit an istor. Ur prantad gant meur a vreze leo e padenkaden ar vosenzu ouz penze. D'ar maremañ e krog brezel kant vloaz etre ar zaozoun hag ar francichen, anem deus ket padet kant vloarik met gant kalzaem ganio e pat tost ur ranved, hag e breiz estour mar zaozoun ar francichen hag ar vretonet ken e trezo, evit gouzout piou a vefe e pen an dugelez. Tost fin ar Grenamzer eo. An nol no deus ket c'hoaz arnejou plak, se eruo kentor pemzek vet kantvet. Dan vrasa ar zoudardet ve gwisket gant ur vantel deo evit en em warezi, un tokarn hag ur zeivail. Lod o deus ie ur zei gant plakennoù bars evel loik. Ne ket ken pouner hag ar pez ve gwelet bar ar filmou me mestra. Non, bah dipant ar pez ur filmoù da gentato, Ya. mais ar jouche ben fin a deux, tu ar pez moi klevet tao, d'ar an mantek ve kantvet e pegar d'ar marize e veze koumanset gant dud an dud ave intereseta ma kerez gant ar marize hag an dragando doa kavet e oa an arnijou koz oa be miret barz gant ar familioù, barz ar manerioù koz a restel koz a tout. Gant arnechou a oa be miret oa kentor arnechou vid an tournamanchou. Neuze un dra vid be ya gwarezet mat a oa ket dizom den em gana vid gwir gant ze. Neuze e oa pouner ar vid ar pez a veze gwisket vid mant ar brezel. A neuze un arnez hag a zo be gred mat lakom hag a zo aven gant an den a zo gwisket gantan. A zo kaje un neil kroren, bantam pouner ar vid ar pyjama, me mestra vel just. Ba tro da 5 kilo varnu gen 5 kilo a tre gant vid a re bouner a hervez men an dud ie vel just. Lakom miche vichen koed, vel se, poum, haha, koedoun, Hag estout, Amant ar amat. boa hi on eus komzet di ar ben an arnez a tout an dafar on eus me mestra ie vid an armou vid ar leze da skouer, ar filmou eve bannet d'ar leze fin implije d'anei giz ma viche 10 kilo bennak. Ya gure hag e for boiarie, ve gwenez ar traoù. Ha pa ve gwen gant dud do chouj, pegen pouner helbe ar leze, a vechou ve klevet ugen kilo petro sorze. Ya. Me ugen kilo gant erver vel se, viche re bouner vel just. Hag ur leze vel se, a zo tro d'ur hilo peu près d'ar mean. Hendal ve re bouner an e relom ket d'ober an itra. Beng. Beng, schlag. Poenedion distrait d'an daouzek vet kantvet evit lakad ar goz war ar varc'heien, gwelet donneus lo d'an eo e kastel Tifauge gant pluennoù war o zo gouarn hag harnezioù lufrus, peso marc'heien ar Grenamzer a dene kentor deus ze. Gant ar gevredigez militez pagensez emañ onerio, en daouzek vet kantvet neuze. Abaoe kant vloaz dija ez eus marc'heien e France. Tanguy, c'hwez o deus an oblans kentor, Ja, stu. hag laridin peta e bea ur marc'hek amañ en daouzek vet kantvet. Ja, ben fin ar ger marek a zo troadur faziek lakom ar ger milez pe militez el yester.
Ben fin miles ar halfe bezañ troet pe gant marek, pe gant soudard, Ah ya. pe ye sargent. A ben fin don c'houz an ni, ne ket redi bezañ nobl, kuit bezañ anvet miles. Mais a tamm e gemero an noblons, enfin e vo strisant bezañ anvet o marek, a an tri zegvet a pevar zegvet kanvet e vo red bezañ nobl kuit bezañ anvet marek, quoi. Ah ya. Bezañ miles e bezañ o brezelour da vicher, quoi. Mazout pinvig a war wit kad ur leze o zevaiek o martre dristol hag a pez ne ket digoust o mareni. Setu mazout pinvig a war a peus bet ur stumadur brezel, tezo an vet ur miles, quoi. Hag e oa ye un dalvoudegez ur ster no veo marek. Eve just eret bezañ feal a eret reinkuzul d'am outro agal. Me bezañ courajus a bezañ enorus agal. Ya eve just gwelloc'h vefe. Me neus ket ur c'hod striz, non. Sur on ez eus traourman hag o peus gwelet dija. Egiz bremaik evez kavet tampedant memez dafar evit brezeli, ar gambizoun da la rede ur mantel deo, hag ar zevail da skouer. Arabat sellet rebiz ouz va daouarn pegur non eus ket ad kavet manegou deus an daouzegvet kanvet, c'est une ne ouierke peseurt mod veze gwarezet ar biziet. Gurvan gusket giz ur marek deus an daouzegvet kanvet, displeg din peseurt dafar so ganit. Ja, ma meus farlet un arnez spécial, gret gant tammou warn war l'aer, hag sezo anvet ur broagne e galek koz, quoi. Me a real a gwiska sa evai. Te oa kentor un marek paour, pe Ya. ya, paour, Ya paour pegur essor e da groui. da gruize, me sezo mat, hein. Gwelloc'h evit da-hi. Na, d'un sens sezo gwelloc'h. A modal, peta peus warnout un tokarn. Un tokarn evel just gant un nazal, sezo implijet e kreiz ar grenamzer, ya. Hag ur skouet mosse, ir a war, evit mosse gant me tokarn hag me skouet, ober a ran ur voger, quoi. Dibo sublet tapout a rannout mosse. Die c'est quoi, Ya, force diez. pénonce. D'ar poenze en istor, vet tremenet d'ur skoet roun d'un an hir, a chanchamanzo vid un arwez all deus ar grenamzer. Sezo ar leze evit an daouzevet kanvet, gant kianou moyen velaret, hag sezo chanchan tra pedur a rok, an kianou a berc'hor, mosse, Ya. hag ne oa ket ar memeuch mod evit an am gana, quoi. Essor e da em gwarezi ar c'hof gantze, met evit an Landorn. evit men douarn sezo faloc'h eget ur bouclier ur skouet roun. Chetu perak e zo a vo implijet kianou brasoc'h eget a rok. Grande coterie dans le mi-temps de la Bretagne. Un drazo zur skeudenn ar maregenorius alako ata war vugale da ureal, e veldon, ugen vlaso.